पळय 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 पळय, पळय. आमी पळयता ऑलरेडी सेलिब्रेशन्स चालू जाल्ले आसा. वॉर्ड नंबर 2 कॅरोलिना पो भायर आयला, तांचे सपोर्टर्स आमकां दिश्टी पडटा. Thank you so much. Congratulations to you too. या मॅडम, कशें फील जाता? I feel very happy. हां हां I had म्हाका हें एक्सपेक्टेड आसलेलें. I had trust in my voters and my voters trust me and ते जाणा म्हाजें work, sincere work and hard work कितें तें. सो आनी I know my performance, I was sure of winning. तुमचे मार्जिन खूप व्हडलें आहा, I think 400 plus. 464. I gave the highest among this first counting, among 1 to 8. Yeah. Yeah. So reason कितें दिसता तुमकां इतक्या मार्जिनान? रिजन माझे hard work, my sincere work and my unity and friendship with the people. आणि दुसरें म्हणल्यार बाबुशाच and their support. And दुसरें म्हणल्यार Babush Monserrate also my panel convener, he also supports me and supports everybody and he supports the people also. So everybody, we people and we are with him, with Babush. Okay, आणि अशी कितें कामां उरल्या अशें दिसता तुमी आतां खूब? जायतेच काम जावंक ना, खुबूच सारकें बॅड आसा. सो हे वॉर्डान हांव पयलीं स्टार्ट केल्लें तेन्ना हांवें कितें कामां केल्लीं तीच दिसता अजून पासून, आनीक तिका कांयच जावंक ना. So I will take I want and turn it into a heaven.